tuk chuak no mule vinun kong roi tua tan peng bo lo tu rafui na ti kan ngai thla ho le don ani masa in Joshua bung khat chang sari thu hilo ngai thla le masa ila ka chia lo mo sian dan zong zom tura thua pek chekha zom tlat turin chak tak le huai takin omphot mairo ikal na pia nga ilo mui ngil zel theina turin iding lama emo ive lama emo pensan hau suang che lalpan malsum ro se amen mi hausa a te khin thulali suana soya ma se mi a zan ina itharau an laksak don che a ithil nei te khatu tange nita ang ti in zona adong letlat maya mi hing te hian kan du na zon ngar chau kan pandinga kil khata tang chawat hil kan thir hian mu mai le ti sual tam tak kan nei fo thina ni helali so te khin thu apo hian a hau sakna te chu du to ka chen turin ama le ama ain bia a kharau chol ha dam to la inei te hi chen ro le ti in ama le ama ain su aswang to na ain bia ni ma sela anuna thure ngalo nei silo chuwang chuan hetiang hian mi hring te hianin kan du na ringot hi kan pan dinga kan ngai tu chuanin thil mu thel poi tak kan lo nei fo thina ni mosia khamu aborama athia tin bet peor zona mu apurama ruama khanin an phum ta a ti chuan zo suan mosia roi tu ni na din mun chu aron lu chhota ni mi pui an phun pe si lalpan lo phatsan ve fo bok nen an roi tu ni kha a re em ma zo su kha zamani ni ma selo lalpan a ko to chuan thu oi taka a thu oi mai hi a ha dam thak zo ka wangin zo su po chuan pathian ko na chu apom ta a ti chuan mo phurna alatani lalpa hne na tanga fuina le thupek direction amu chu hi hiani ka chi lo mo sian dan zong zom tura thua pek chekha zom tlat turin chak tak le hoi takin omphot mairo ikalna pianga ilo muingil zel theina turin iding lama emo ive lama emo pensan hau suang cheti hi ani a lalpan zo su hi mi pui nuai chuang ran ru le nu nau te ne na roi tur a ko hian a na hi ol sam don lo ti hi a re chiang ema chu a re chan po ni a pathian roi na kong har sa le hau tak zit chu veilama emo dinglama emo pensan hau lo tur chuan chak tak le hoi takina omangaya ni ti khalalpan a rilani he thu hi kong danga kan soidon chuan mosia dan zong zom tura ka thupek te kha zom tlat turin min ring tlat ro ti chuan i veilama emo i dinglama emo i peng don lo nia ti na angtlukani zo su hian lalpa arin tlat theina tur chan aneya chu hei hiani mosia hne na ka omang khan i hne na po ka om zel don alom tia lalpa na hne na om zel atiama wangani chu Joshua rin chan tu le in nga na tur chu lo ni ta a chu pathian om puina a chuan ain nga a ama lalpa ruina le om puina chu in nga na tak taka aman phot chuan de veila ma emo dingla ma emo peng lavin kong har sa a po malama ngil takin pathian ruina azo theido na ni vena hian keini tan po chu apoi mo mani he thu hi kan tan po ani a keini po kan rin na konga hian kan kongzo ngil takazo a veilama emo dinglama emo peng bo lo tur chuan Immanuela pathian kan hne na oma hian kan rin na kan nga apoi mo ani he Joshua hne na thupek le fui na thu hi kan tan po alo ni renga kan tan le hian alo pui mo in alo hluani chu wangin kan ding le veya eden huana theira e thiang lo angkha
kan tharau nun ta na thil poi thlen thei thlem na rang rang a om theyang chu wangin kan ma a om Krista niat chau ena thlem na lam thir lova ding lama emo ve lama emo a kan pen bo lo na tur chuan ngil taka Krista niak chuya min om pui tu Krista a kanin nga a malam pana kan kalzel hi apoi mo do na ni ti vena hian i khethar leang u lal pana thu kan zatan malsum ro se amen itong tayang u lalpa kan pathian chungnung bermin mangai tu tukina hian peng bo lo tura fuina thu i thu kan mu te kan lo puang chuak le ta vena hian bo mang kan ni a chak lo nei na phuar vel kan ni a chuwang chuan kan mit pu le kan beng khriat le kan ngai tu na te hian sualama min roi bo fo thin ani khongai takin peng bo lova ngil taka nget taka inung kan zui the na turin he tu cha toy te hi kan tan malsom la kan pen bo lo na tur chan chu ke khovel to thleng pui nin ne na ka om je lang ti tu kha kan hne na mu thei la vini oma kan kia ngai om thin chumi hne na chuan kan nun hi hlana nang ma in ngat thiam thei turin nangin tukina hian min tran puyang che min mangai tu la li su mingin kan di le amen